Hikam ngendikan ngene. Pangeran saking senenge menungso. Iku nak sesate digolekno kambing hitam, iku digekno setan. Jadi nak berpikir, jadi bagus lah maksudnya, bagus itu. Kan kok ini wis sesat toh. Nah, kok nak ketemu pangeran, kenapa kok sesat? Niku wonten setan bagus. Lha iku kemungkinane lho, pangeran maklumi mergo ke korbane setan utawa ramah ngeblesno kowe ning siksa. Mergo ngambing hitam napa? Setan. Kemilan iki potensine. Jadi nak cara hikam niku setan mindilu hadidar mindil itu tisu atau kaju. Setan juga pangeran itu tinggal lap. Jadi karena Allah itu mencintai manusia, kemudian saking cintanya Allah kepada manusia, kalau ada kesalahan itu ditimpakan ke setan. Ini bagus. Itu kalau setan masih makhluk yang lain yang menyesatkan kamu. Problemnya kamu sudah menjadi setan, itu masalahnya. Makanya sebetulnya kalau masih begitu nggak apa-apa. Misalnya ini loh kawan, ono wong ayu ngerayu kowe, wengkek, ngerayu terus menerus. Kira-kira bojomu iku nyalahno kowe ta nyalahno cahayu sing ngerayu kowe? Enggak sing normal ya. Nyalahno sing ngerayu. Mergo kowe reputasine khusuk misalnya. Khusuk campur radio duwe itu kan solid biasanya. Wong lanang solid itu nanti dua satu khusuk nomor radio duwe. Iku solid dari godaan setan. Ada khusuk tok di duwe masalah. Utawa di duwe tetap khusuk masalah, tetap pola. Pokoknya paling solid. Nak kepengen nolak Allah, setan khusuk berarti duwe. Kowe ku hebat. Itu benteng terbaik. Tapi kira ora siap kan? Ya orang ora iso ngerayu to, nang SMS yo dhuwit kok. Traktir iku yo. Terus wong nek nanti dhuwit aurane ra ono, wedok delok wis ra seneng. Wong ngisi ubel ora kuat. Terus melarat itu masyaallah tenan. Barokah dalam dunia ini barokah. Melarat campur apa? Khusyuk. Mereka nak melarat rada khusyuk akan berusaha semaksimal mungkin di duwe, mbok nyolong, mbok nyopet, mungkin ngira duwe khusyuk. Nah begini, makanya wali-wali itu melawan ini, tak warai. Kalau dulu itu, nyon sewu dulu itu saya tidak senang kalau misalnya ada orang kok ingin jadi wali itu dulu saya tidak senang. Nggak senangnya bukan karena apa-apa, karena tak anggap itu berlebihan, namanya berlebihan. Wong soleh pas-pasannya kok kepengen jadi wali. Gitu. Nomor dua kan nggak baik lah kita nyanyi Abdul Qadir Jilani, nyanyi Mbah Hamid Pasuruan, nyanyi wali-wali sing resmi lah. Selain itu masyarakat juga siap, roh gue terus jadi wali, maksudnya kok ora ikhlas lah, ndak keriting terus wali kan maksudnya nak gue loh, nak wong dia jadi wali monggo lah. Gak misalnya ujuk Mustafa wali kayak belum ujuk, gak misalnya ujuk atau Rohin ujuk jadi wali kan kok keberatan. Maksudnya ya bukan apa ini kan menyangkut harga diri gitu. Tenan sing jadi wali ku wong ganteng-ganteng Mbah Mun Salim Alama ganteng sepuh kan gampang lah ikhlas itu. Memang iya terus. Tapi setelah saya mengkaji, saya itu dapat satu alamat. Itu tetap bagus. Kalau pengen jadi wali ya apik, pengen jadi ahli swarga ya apik. Karena itu termasuk Allah bikin cara ini tenan. Kalau nganti ngomong ini ngarepe pengiran, saya akan tanggung jawab sampai sebenarnya ketemu Allah. Rangsangan ini itu bagus karena itu satu-satunya cara atau diantara cara di mana kamu itu bisa nikmati kebaikan. Bayangno iso dadi wali kaya wali-wali ya aja kaya Abdul Qadir lah keduren ketua wali sitok wae maksudnya sing wali-wali biasa wae. Karena manusia itu kadang idolakan wong ayu, idolakan artis, idolakan pemain sepak bola, idolakan yang sifatnya duniawi. Artinya di antara cara Allah mensolehkan seseorang itu idolakan apa? Wali. Sehingga dia ini terus gara-gara ngidolano wali, krungu-krungu syaratnya jadi wali ku wiridan, bengi-bengi wiridan. Meskipun motifnya kepengen jadi wali, meskipun malaikat ya ada respon. Maksudnya mangkelnya malaikat. Wiridan arang-arang yang kepengen jadi wali. Kowe ra kena azab wis apik, mesti malaikat ya responnya gitu. Tapi itu bagus lah. Akhirnya apa? Terus efek foto. Nah, ngidolakan artis kan foto-fotonya artis. Ini kadang ngidolakan wali kan ya foto-fotonya wali. Sono sing wali macam-macam lah. Efek terus penyebutan akhirnya sering nyebut misalnya wali-wali alim lah misalnya siapa saja orang alim kan pasti wali ya. Akhirnya sering nyebut orang-orang alim. Akhirnya apa rumah itu
Ibi zikri solihin tatanazzalul barokat. Rumah itu akhirnya sering nyebut misalnya Mbah Mun, Mbah Hamid, Mbah Ali Maksum, Mbah Munawir, Mbah Arwani, pokoknya nyebut. Coba kalau kamu idolakan yang tidak wali, akhirnya anak pertama itu kebetulan. Michael Jackson sopo iku sebut apa ini? Sono gambare ono, gitare ono, sering disebut. Sehingga akhirnya aku setuju kalau ada orang berambisi jadi wali, setuju karena ini cara untuk dia tidak masang gambar-gambar yang lain. Jadi soleh pas-pasan ini dirangsangnya jadi wali. Meskipun aku tahu itu gak mungkin, tapi pokoknya ngono. Maksudnya ikut trik ngelawan apa? Ngelawan kekuatan sebelah kan maksudnya. Lho hanten antara jadi wali. Mulane ke dokumen jadi wali tak baro. Aku duwe trik ngelawan setan. Karena itu di antaranya saya itu punya metode. Kamu boleh ikut karena ini ada di Quran, boleh ikut. Soal ditompone pangeran ya nunggu ketuaane lah, mosok enak kan. Allah itu pernah nyifati orang beda, Pak. Innal ladzina yarmunal musaratil ghafilat. Saya ulang lagi ya. Orang yang menuduh orang mukminah, di antara sifatnya itu al-ghafilat, yang pelupa. Ghafilat maknanya pelupa. Nah, caranya jadi wali kan. Nah, aku gak jalur sing uraan sing cepet. Ya, kena milih jalur khusyuk ya monggo. Di antara caranya jadi wali itu syaratnya terus al-ghafilat, pelupa. Itu kata Sayyiduddin bin Abi Salam, manusia bisa jadi orang baik dimulai dari lupa dulu. Lupa dari sesuatu yang buruk. Misalnya lupa pornografi, lupa. Ini kan selama ini kan teman buruk ini. Wah, kowe urung lanang nak urung ngrasakno berbagai perempuan. Akhirnya kita mendefinisikan kenikmatan urung lanang nak urung narkoba, urung lanang nak urung ngicipi berbagai perempuan. Nanti di kuliner juga gitu, yang enggak sampai maksiat tapi kowe urung wong nak urung ngrasakno berbagai apa? Kuliner. Terus gitu. Bandingkan kalau kamu daftar wali, wong iku urung iso ibadahin, nak urung wiridan lali apa wae kecuali eling Allah. Akhirnya kan jajal-jajal koyo apa dadi wali ini wiridan. Lo wali TV, lali duit, termasuk lali tanggung jawab macam-macam. Jenenge latihan kan, jenenge latihan wis salahno. Tapi kan terus bergaya resi apa? Resi. Senwangis, meskipun akhirnya bareng takoi ya mereka mikir utangnya, tapi seru, no? Seru. Nah, kita lebih senang kalau seseorang hamba menuju jalan ini. Sementing ada ghafilat, ada unsur apa? Lupa. Karena kalau kita ingat maksiat itu tersandra. Jajal lah kan ke gua bar ning kamarmu kayak gambar wong wayu montok wayu, narang ngenes itu. Ngenes siji kok aku ora di bojo ngono iku kan. Terus ketika kamu melawan tidak zina itu butuh perjuangan. Tapi coba kalau kamu lupa sama sekali tentang itu, kan nyaman hidup. Maka syarat kenyamanan adalah al-ghafilat, lupa hal-hal yang menyibukkan, lupa hal-hal yang menggiurkan. Makanya banyak wali, yang pertama metode jadi wali itu rumahnya itu dipasangi kuburan. Masyhur itu ada wali bikin kubangan kuburan dikai kafan. Kemudian sholat kebar delok iku sholat meneh. Saiki ora ya, digo seni. Wah repot kena seniman kok opo ya tadi apa? Seni, pemenang Jokono es apa? Dracula, es pocok ngono akhirnya barang-barang ngono seram. Jadi saya pastikan kalau sampai ingin jadi wali itu tak terima. Soal sahnya nanti dipertimbangkan. Tapi yang jelas itu awal kebaikan karena tadi kalau kamu berteman orang jelek, mesti gojlokan nih, wah, kayak wong lanang ngopo, mau orang rasanya wong Indonesia, orang rasanya wong Thailand, wong India, itu provokasi itu. Di narkoba juga gitu, di uang gitu, di kuliner gitu, meskipun kuliner tidak sedosa itu ya. Tapi kan akhirnya orang itu termotivasi untuk hal-hal ke sana. Tapi nak kowe kumpul wali kan, kowe kurang mukmin tenan, nak orang ngeling Allah nganti lali segalanya. Bengi-bengi lewatian mau, lampu dipuat ini, suweling pangeran, astagfirullahaladzim. Wes anak endelok TV di Muaro nang anan di baro telepon radio angkat. Hanya ngangkat. Iya ngangkat utang ngangkat. Tapi itu awal kebaikan. Nah di sini itu pentingnya berteman orang soleh. Lho kula ngrasakno. Kula nganti ngalim ngeten ya baru kayak konco. Misalnya saya kancanan putra-putrane Mbah Mun. Wong rong alim nak rong iso maca muin lanyah. Akhirnya kan kepengin iso maca muin. Nah, mungkin kalau sampean berteman keluarga Barwani gitu, wong rong korek tenan nak rong iso sapa. Lah saiki misale bandingno kancanan wong ngakak. Wah, urung lanang nak urung nyabu, urung lanang nak urung ngrasakno wedok akeh. Kan terus provokasinya kan. Makanya di sini di antara fatwa beliau apa? Hindari berteman sama orang jelek atau orang buruk. Nah itu dimulai dari mana? Biasanya setan itu kan mulainya dari rangsangan.
Nah, mulane kalau suwun soe kudu seneng wong soleh. Mulane agama itu berkali-kali ngendikan. Pertama jadi orang soleh syaratnya apa? Mahabbatus sholihin, mencintai orang soleh. Ya tentu mimbainihim wa fi muqaddimihim wa fi imamihim mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tentu mencintai orang soleh ya tentu sangat, terutama ketuanya lah, imamnya. Tapi kalau Rasulullah itu kan keduren. Kalau lah rapati setuju nak sampean langsung Rasulullah. Karena keduren. Piye jajal ke bayangno seneng Nabi, pokoke seneng Nabi langsungan lho maksudnya. Kan butuh penjelasan. Lalu seneng di bab apa? Makanya tetap harus ada tahapannya ulama dulu. Maksudnya ya mesti seneng Nabi, ku mesti, tapi ada apa? Tahapannya. Karena kalau kamu muni langsung seneng Nabi, problemnya adalah riwayat yang kamu terima itu apa? Dan kadang itu riwayat yang tidak benar. Banyak wali yang mengartikan faulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada sholihin, bahwa untuk mencintai itu urut, mencintai sholihin dulu, diwalik ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada, berarti mencintai sholihin dulu, baru mencintai syuhada, baru mencintai siddiqin, baru mencintai para nabi. Karena kamu kalau langsung para nabi itu resikonya secara riwayat, engkau nang misalnya enak jadi nabi misalnya, wah anak buah wah deh. Terus nyon sewu garwane akeh kan terus repot ya. Khayalmu itu salah. Tapi kalau kamu cinta Nabi dibina ulama, napa dibina ulama. Niati rabi nguatno Islam, niati ngumpuli bojo ben anak turune nglairno wong soleh. Terus seneng Nabi kan pas. Oh nak ngono mandekman Nabi garwane akeh nyen ngrumat wong akeh. Nak ngono Nabi zuriyah akeh dadi habae wong soleh-soleh. Mergo memperkuat wong sujud wong Islam kan terus pas antarane seneng be ilmu itu pas. Coba kalau orang misalnya seneng Gus Bak tapi gak pernah ngaji, jare kan enak mesti pikiran enak dadi Gus Bak umate wae dikon mati yo nurut, kon nyemplung sumur yo nurut. Wah terus kacau carane seneng yo kacau kan. Tapi kalau senengnya bil ilmi, paham ya maksud saya seperti itu. Jadi tentu kita langsung seneng Nabi tentu, tapi dengan cara sing diriwayatno ulama. Makanya masyhur ada pepatah laula murabbi lama arafna rabbi, tanpa yang mendidik kita tidak tahu Tuhan. Walau lal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada didikan ulama kita pun tidak kenal. Coba orang-orang yang ngaku nabi palsu itu kan gara-gara korban riwayat. Nabi nak untuk wahyu itu dhewean ning guwa. Semua mau taut-tautkan diri ning guwa. Bareng gremeng-gremeng krungu apa terus dekne metu ngaku nabi. Coba kalau senangnya dipandu ulama, Nabi Muhammad itu Nabi akhir zaman, raba kalau Nabi nih. Jadi dia itu menutup khayal kemungkinan dia jadi Nabi. Makanya menurut saya ngaji ulama itu wajib berdoain, karena itu cara kita untuk mencintai Nabi secara benar. Nah makanya saya tadi bilang, gue langsung mencintai Nabi kaifiyah, maksudnya tentu kita semua mencintai Nabi, tapi kaifiyahnya nunggu yang ditentukan ulama. Kalau mencintai Nabi pasti semua orang Islam pasti mencintai Rasulullah. Tapi jangan dengan cara yang kamu dengar-dengar dari riwayat yang salah. Makanya masyhur itu kan perdebatannya Abi Sufyan sama Sayyid Abbas. Ketika Rasulullah Fatu Mekah, kowe ora ngarah krungu tarikh iki tak jamin. Kowe iki sing kitab gedhi ora. Menawa ya tau krungu tapi radong. Kita ngenyek sampean. Dosa aku ngenyek ambek ganjaran kumulang iku jak ganjar kumulang rasa mbok tiru. Ben ganjaran ku ra kakean rasa mbok tiru. Ben kowe yo di ganjaran, maksudnya ganjaran ngaji mek ganjaran dinya. Lah kira itu sampeyan nuntut aku ning akhirat kan lumayan, ndek hak tuntut. Tapi kan aku sekali bales wis ra imbang betul. Aneh-aneh. Harus ini tersinggungan kok cawe itu biasa wae maksudnya. Kanjeng Nabi niku Fatu Mekah niku kan membawa pasukan besar, pengikut besar. Saya ulang lagi, pasukan besar, pengikut besar. Abi Sufyan itu barusan masuk Islam atau mau mendekati masuk Islam. Dia presiden Mekah. Terus Nabi ku ya unik, maturnya tentang Sayyid Abbas. Sayyid Abbas sudah Islam terpelajar, Abai Abdul bin Abbas. Paman Abi Sufyan nanti ajak di tal ini, di gunung ini, supaya dia tahu pasukan saya. Jadi Nabi itu sofos. Nabi juga memperlihatkan kalau pasukannya kuat. Ada kafilah pertama dipimpin sahabat ini, kafilah itu terus ini kados peleton.
Peleton ini dipimpin ini, peleton ini dipimpin. Terakhir ada peleton terbesar yang dipimpin langsung Rasulullah SAW. Ketika setiap lewat, Abi Sufyan komentarnya ini, qad balagha mulka ibni akhika. Cek hebatnya kerajaannya ponakan. Wah, saya Abbas tersinggung. Hadhihi an-nubuwah ngawur ibu coba pahaman. Iku nubuwah. Jadi artinya gini, orang lain akan melihat Nabi kalau nggak diilmoni enak jadi Muhammad, wong anak buahnya akeh sih. Enak jadi anak buahnya akeh. Ya saat terus enak jadi ratu jagat, anak buahnya akeh. Saat terus ya. Itu bahaya, memahami seperti itu tuh bagi kita itu bahaya. Paham ya? Tapi kalau kita memahami secara nubuah sing diwirasahno ulama, ya memahami nubuah sing diwirasahno ulama. Betapa baiknya Rasulullah. Orang dikembalikan mencintai Tuhan. Dari mereka menyembah batu, sekarang harkat martabatnya menjadi tinggi karena diajak menyembah Tuhan yang hakikat, yaitu Allah Subhanahu. Akhirnya kita mikir, huwa sayyidul anbiya, huwa sayyidul mursalin, huwa imamul muttaqin. Cek pinter ya jenenge wong jenenge Nabi Muhammad. Wong sangka ina nyembah watu, nyembah wong padha wong misalnya. Dadi nyembah ning Allah Subhanahu wa taala. Sangka seneng nyanyi-nyanyi sing ra jelas dadi saiki maca tasbih. Jadi akhirnya nyifati Nabi imamul muttaqin. Paham ya? Imamu ahli thariqah, imamu ahli syariat. Coba kalau kamu tidak punya ilmu itu, ngelihat Nabi diikuti orang banyak, ini enak jadi Muhammad, pengaruhnya gede. Banyak enggak sekarang orang yang enggak suka kiai, terutama zaman PKI. Namanya kiai itu kan penghisap. PKI dulu nanamkan orang benci kiai itu karena dipadano ketua preman. Tengok-tengok yang rumah untuk setoran. Betul, komunis dulu kalau menanamkan orang benci kiai seperti itu, enak jadi kiai. Santrinya pun kerja di ladang, dia tengok-tengok, nanti panennya disetor. Kan itu provokasinya seperti itu. Naknya membenarkan logika itu ya rontok berarti, paham ya? Ya rontok terpapar atau di sisa-sisa. Ya, artinya apa? Karena memahami kiai tidak difahami secara nubuwah. Tapi kan nak senang ulama dengan makna difahami secara nubuah, mesti wirasatu nubuah. Wah, kitab panjang keramat. Lah Gus Bak mulang ora ono sing gaji oleh suweneng tenanan. Sing ngaji ra paham yo suweneng. Wah, iku nak gak keramat ke iso. Wah, kira kan sopan. Kan yo aneh wong ra paham kok. Seneng wah iku hebat. Lho nek aku seneng wajar paham. Ini kan sing keramat aku tak sampean. Lho keramat sampean ya. Cara ono pakar psikologi mesti muji sampean. Gus Bak nek mati ngaji wajar dong kan dia paham. Kira paham? Guyu. Yo istiqomah kok wah itu. Bingung peneliti ini ada apa kan. Paling enggak dianggap kekuatan magic. Gak karu-karuan malah. Sehingga ulama itu ada tahapannya, memahami Nabi. Oke ya, kita tentu saya ulang lagi, tentu kita mencintai Rasulullah dan langsung mencintai Rasulullah itu boleh. Tapi tetap harus dengan cara sing ditetapkan para ulama. Tanpa itu kita tidak bisa. Itu kan seperti Abi Sufyan memahami Nabi, qad balagha mulka ibna. Cek ponamu saya dadi raja gede, wong nurut. Saya tak pasti kok iki nubuah. Beliau punya pengaruh seperti itu tuh nubuah. Ya kayak begini lah misalnya. Ini wirasah nubuah. Kok ndak nubuah gimana sih, Pak? Kalau wong delok dangdut kan wajar, delok wong ayu. Wajar lah cara sing delok akeh. Apa meneh terlibat bisnis-bisnis yang menjanjikan dolar. Wah, kan wajar cara wong terpengaruh. Iki kowe kan gak jelas mlebu swarga. Kowe ngaji ngene iki kan ya ora mesti mlebu swarga. Swarga ora mesti, paham? Ora mesti. Bariku terus ngalim kok Gus Bak, ora mesti. Bariku untuk bojo ayu, ora mesti. Payu wayo, ora mesti. Dadi uripe enak kok tetep dilakoni. Wah, kuno buah iku ana warisan apa? Nubuah. Kok ulama warasatul. Dan itu nyata, lho nyata. Jajal kowe iku untuk apa jajal kok ngaji? Swarga ora mesti. Aku ya ora roh daftar nang swarga. Neraka ya ora mesti, tapi jelas mbok lewati. Potensi cebloknya mau tinggi sekali potensi cebloknya. Mulane ora rencana liwat to. Rencanaku terbang, wan liwat ku ketok wis medeni wong tenan. Dadi neraka iku mesti tak dudono. Dalane iku cuwili, terus kowe liwat ning dhuwure. Wes ngono sik digantoli kok ngisor. Lah nek sing terbang ku ora pati digantoli, mulane wali-wali ku ambek Allah di terbangno. Ben gak kena kok. Gantoli iki tenan nek.
Mulane cara wong belah iku wong pikir laut itu jenenge cara gonku wong belah. Aku tau diprotes wong belah iku kalah, jeneng wong belah iku pinter tenan. Tahu ana usum medhus Australia gitu. Wis powel tapi gak ono apa sungune. Kan lemu-lemu. Ya kula kan wong alim fikih normal, waras. Takoki wong ya sah. Wong seneng kan, wong desa seneng butuhe daginge akeh. Awaluman sing protes wong belah iki. Gus, piye lho ngono kok sah iku piye? Wong kurban ditumpaki, nek gak ono sungune cekelan opo? Maksudnya itu cara wong belah, sing wedhus sing sah diku kurban sing sungune iku sing kok wedhus suka bumi lho. Sing berangga. Mergo dekne bayangno nggo cekel. Wah, matekno wong. Akhire ya wis menjak iku wedhus selesai gak payu. Mergo dihok lah sebenarnya dibuli kowe nak korban nganggo iku. Ora iso cekelan, ceblok. Jadi fikih itu ya harus mendengar kaum belah. Jadi tangan-tangan masyarakat. Nah, itu rontok kacau ya, secara ilmiah kacau. Kalau sing rontok ilmiah paling kacau masalah korban sapi pitu. Korban itu kan kanggo wong pitu. Nah, kadang Mustafa itu korban tahun ini, tahun ngarep itu bojone, pas bojone bareng rugen. Nah, pertanyaan esok ben bojone Mustafa itu bareng. Resiko loh korban pitu kan nggak mungkin. Suami istri kan kadang nggak kuat tahun yang sama. Berarti tahun ini suami, tahun berikutnya istri. Lah cari bojomu ayo bareng Fauzi. Lah iya pertanyaannya bojomu bareng sapa? Wong korbane melok paket bareng Mustafa. Apa meneh nek sing lanang ora korban sing korban bojomu tok. Lah wong hukume pangeran di logika. Akhirnya kan bojomu bareng rombongan. Wong iya hati pitumu. Lah nek dosokan terus piye? Lah ngene wae agama kok diakal ngono ora usah ngono, aneh-aneh baru. Lan sakniki ini wedhus sing kula sing napa? Sing Australia sing ana sumune ora bae. Mergo kula dipeksa fatwa kon sing ana sumune. Lah akhirnya ngomong nggih Mbah, sing wonten sumune mawon kesane gitu. Akhire nek ngomong jar Gus Bah ya sing kudu ana sumune. Dadi ngono riwayate. Padahal aku ngomong nggih Mbah nak jenengan sing wonten sumune. Oh, tapi anggere wong diceritani jare Gus Pak korban kudu ana sumune. Matene wong lha. Ape tak lurusno ben wis. Ya kadang ana sing ulama-ulama fikih usil. Mosok Gus syarat korban kudu ana sumune. Sing ngomong ngono sok jare tiyang kowe ulama kok bento. Nah, maksudnya wong sing rawi ngene kok mbok ndelek iku but. Ulama nek arep pati dhuwit ngono akhire bingung. Ana ora ditampa ana berita apa ditampa. Njen repot dadi kiai iku repot. Coba tadi yang masalah sapi ditumpaki wong pitu. Bojomu melok rombongan ikhlas. Lha nek ikhlas asahno. Nara ikhlas tak ge fatwa baru. Ojo daftar yang potensi. Oke baru. Wis ora usah ngono agama ora ngono. Memangnya pangeran gak kuwasa ngekeki sapi pitu. Baru kayak ikhlas wong sitok dikai sapi sitok ora perlu sesekan. Lah anak itu tenan, masih sapi cuma wong pitu ora sedeng anak. Ngono iku agama iku saking regani. Maksudnya iku saking agama iku efisien, pitu cukup, sapi sitok cukup. Itu saking apikane pangeran ngono ora usah mbok tafsiri terus sapi sitok ditumpaki wong. Engko sesuk ana pertanyaan, iku nak sapi sehat, nak sehat ra kuat. Malah panjang kan. Iku kudu sapi terlatih, seara terlatih nak ditumpaki iku berat. Bocah kok Mu'tazilah. Tapi saya pastikan ya kalau suwun jenengan nak seneng Nabi kok aja langsung tapi nganggo L. Dulu para sahabat itu kalau mau mencintai Nabi itu ya pamit. Saya tahu cara bersolawatnya Allah kepada engkau. Lalu kita kalau membaca solat kepada engkau gimana? Nah, kalau enggak bisa. Tak warai mas, ini khusyuk lah, bahaya yang khusyuk. Agak dididik. Sahabat semua mencintai Nabi. Dan ketika itu sahabat sudah tahu caranya Allah memberi solawat penghormatan kepada kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad SAW. Inna Allaha malaikatahu yusholluna. Lalu sahabat tanya, lalu kita yang mencintai engkau, cara bersolawat gimana? Andai kan tidak diajari Nabi, maka langsung begini. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kamu dapat rahmat, dapat salam. Pertanyaannya, lho ke di otoritas apa?
Kok ujuk-ujuk di sholawat berkana kanjeng Nabi, wong kira mlebu neraka wis apik kok. Tapi diwarai Nabi, qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kamu mengatakan Allahumma, berarti apa? Kita diajari Nabi, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau kamu hormat saya, otoritas itu kembalikan ke Allah. Saya ulang lagi ya, kita ini dibanding Nabi kan nggak punya apa-apa. Kan nggak mungkin cara mencintai kita kepada Nabi, kita memberikan yang milik kita kepada Nabi. Loh, kita di depan Nabi itu tidak siapa? Nggak kelasnya. Kebaikan kita nggak ada kelasnya. Tapi kita ingin memberi sesuatu kepada Nabi. Tapi kita tidak punya apa-apa. Coba kalau nggak ditanyakan dulu. Kan mesti kita akan ngomong, segala kebaikan saya mau tak kasihkan Nabi. Lu itu di kebaikan nopo. Maka terus diwari Nabi, qulu Allahumma sholli ala Muhammad. Memang riwayatnya ala Muhammad sih. Terus kita secara etika nambahin apa? Sayyidina. Jenenge Ruhin ya Ruhin, ra ono Pak Ruhin. Cuma tonggone pantes tua diundang Pak. Semono kok diperdebatno. Mesti ae lahire jenenge Ruhin, kok sing rada takzim muni Syekh. Nah, sing sedengan yang muni Pak. Nah, artinya apa? Nabi yang mengajari kita, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau ingin sholawat ke saya, mintalah kepada Allah. Sehingga redaksinya akhirnya apa? Qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, kenapa ada wa ali Muhammad? Rasa kita sebagai orang seperti itu. Misalnya saya dicintai orang, sering dikei duit Ruhin, tapi Ruhin kalau anak kula Hasan gak tahu ngekei duit. Tentu saya kan iskal. Wong seneng aku, ora seneng anak. Itu kan normal. Makanya menurut saya ajaran itu fair. Seneng Nabi ya seneng sak keluarganya. Kan ya tidak lucu kan, hormat bapaknya tapi anaknya ndak, hormat orang tuanya anak cucunya ndak. Maka cinta sejati adalah ya cinta Rasulullah, ya cinta keluarganya. Nah terus keluarga ini punya dua makna. Ada keluarga karena gen, yaitu para habaib. Ada keluarga karena wirosah ilmiah, kayak para ulama. Makanya Nabi nak ngendikan itu dua kali. Kullu nasabin wa sababin mungqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sababi. Semua nasab, dan baik nasab gen maupun nasab sebab, itu nanti terputus. Kecuali yang terhubung nasabku, yaitu misalnya para habaib. Dan yang terhubung sababku, yaitu para ulama. Dong. Jadi cara mencintai sendiri itu harus ada ilmunya. Misalnya kita seneng cawe wedok, bocah wayu, priayi. Berhubung kowe seneng jengkol, sampean mbok kei jengkol. Kira-kira dianggap cinta atau dianggap kurang ajar? Mereka kowe cinta itu memberi sesuatu yang terbaik. Berhubung yang terbaik cara kowe jengkol mbek rokok. Pacaran mbok kei jengkol mbek rokok alasan kenapa? Ini yang terbaik menurut saya. Cinta itu juga harus dipelajari. Kalau mencintai perempuan, ya apa yang dicintai perempuan itu. Sama kita mencintai Nabi juga harus belajar. Nabi itu mencintai apa? Ternyata yang paling dicintai Nabi itu sholat. Sampai ngendikan wa qurratu aini sholat. Kalau sholat kita benar, pasti itu otomatis bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Perilaku kita benar, maka itu bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Makanya ada ulama yang menafsirkan ini. Wa rafa'na laka dzikra, apa? Alam nasrah laka sadrak, terus wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak, terus wa rafa'na. Itu ada ulama menafsirkan gini. Kalau tafsir yang lazim kan setiap azan nyebut Allah juga pasti menyebut Muhammad atau Rasulullah, itu tentu benar ya, tafsir itu pasti benar. Tapi ada ulama yang menafsirkan tambahan begini. Itu masih gak keren karena kita ingatnya Nabi berpaketan dengan Allah itu pas azan sama pas sholat atau pas apal. Jumlahnya terbang. Tapi yang dimaksud warfa'na laka dzikrak adalah tidak ada seorang mukmin pun yang melakukan kebenaran kecuali saat ingat Allah juga ingat Rasulullah. Misalnya saya berbuat baik sama yatim piatu atau berbuat baik sama santri. Pikiran saya pertama apa? Berbuat baik sama yatim itu perintahnya Allah. Pikiran kedua apa? Seperti dawuh Nabi ana wa kafilul yatim kahatini fil jannah. Artinya nggak mungkin seorang mukmin nyebut Allah kemudian dia tidak ingat Nabi. Paham ya? Ketika aku apik mbek Mustafa misalnya, mesti kan mergo ngapiki santri ku apik. Jari sapa? Dawuh Kanjeng. Tapi ya harus diteruskan. Lalu kamu tahu kalau itu dawuh Nabi? Jari ulama. Nah, makanya dawuh cerita tadi katanya diantaranya Sayyid Muhammad pernah ngendikan itu diurutkan. Jadi kita bisa mencintai siddiqin lewat sholihin. Dari sholihin naik syuhada, naik siddiqin. Kemudian bisa mencintai secara benar, mencintai Nabi Muhammad SAW.
Kalau cintanya pasti, semua kita pasti mencintai Nabi. Tapi ojo asal cinta, harus nunggu instruksi para ulama. Karena mereka yang tahu, yang punya sanad cara kita mencintai Nabi. Masyhur kan Nabi ketika ditanya, ya Rasulullah saya ingin masuk surga bersama engkau, lalu apa yang saya perbuat? Jawab Nabi apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya sudah, anak kepen swarga mawur aku, tolong kamu harus memperbanyak sujud. Artinya apa? Memperbanyak sujud adalah cara yang memudahkan kita dapat syafaatul Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Selain tentu baca sholawat, apa dan lain-lain. Tapi sebenarnya itu hanya sebagian cara. Baca sholawat itu sebagian dari cara. Ada yang di hadis sahih disebutkan apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Kalau kamu ingin sesurga dengan saya, maka tolong kamu bantu saya dengan memperbanyak sujud. Karena sujud ini khas. Maksudnya khas itu gini. Kue sungkem neng pangeran berdasar apa? Ajarannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu warufa'na laga dikrau. Jadi saya Muhammad pasti ngangkat derajatmu karena tidak ada kebaikan yang dilakukan orang mukmin kecuali terinspirasi satu oleh perintahku kata Allah, dan perintahku itu diketahui ya lewat ajaranmu. Itu jenis apa? Warufa'na laga dikrau. Jadi tidak usah nunggu karena pas azan. Kalau itu kan jumlahnya terbatas. Begitu juga semua kejelekan yang kita tinggalkan juga berdasar satu itu dilarang Allah, dan kedua kita tahu itu karena ajarannya Rasul. Karena kita tidak zina, tidak maling, tidak nyopet, karena apa? Diancam neraka. Kita tahu itu lewat siapa? Rasulullah. Makanya tidak ada orang mukmin yang melakukan kebaikan atau meninggalkan keburukan kecuali di saat yang sama ya nyebut Allah dan nyebut Rasulullah. Ya dong ini ya. Dan menurut saya tafsir itu benar. Karena kalau yang ditafsiri hanya azan kan jumlahnya tidak apa? Sedikit jumlahnya tidak baik. Pun kalau terus namanya. Ya dari kulo suwun lah, pokoknya jenengan kudu terlatih punya kebaikan yang melupakan. Jadi mau sampai lali maksiat ini mau gara-gara ambisi jadi wali, wiridan dewean, keren. Akhirnya lali macam-macam sing maksiat. Tapi ya tentu dengan guru. Nah, orang guru suara kucing banggap ilham. Seradi duwe utang wakah wiridan bengi-bengi ning gua. Ana lawa liwat dari wahyu matane wong. Makanya harus dengan ilmu. Karena kalau dengan ilmu ada kepastian saya tidak akan jadi nabi karena Nabi Muhammad itu nabi akhir. Ya. Tapi kalau nggak ada didikan ulama, kamu pasti berkhayal, dididik khayal kamu sendiri. Makanya menurut saya ulama itu nggak bisa dihindari. Ini masyhur dawuh guru-guru kita, nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Mulai cara kula kok krungu kabar Rukin Mustafa Walillah, wau tetep waninya. Paling amatir. Nanti ning klasmen tetep dhuwur aku. Ini mboten perkara sombong. Nanti ini kepen sak dhuwurku, iku sak dhuwure sombong. Wong kok pengen dhuwuri gurune. Aku langsung protes nih mengiran, Gusti cabut sedanten ilmu nih, coba bok. Betul, kalau ya aku pengen dhuwure sampean. Banyak des ning dhuwure ora usah kepengen. Enak. Ya dong ya, jadi apa cinta kita pada Nabi, pada ulama di ilmu. Biar dengan cinta sing diridani Allah ben apa? Rasul kayak tadi, sahabat mencintai Nabi itu saja tanya, "Kaifa nusolli 'alaika ya Rasulullah?" Andai kan langsung baca salat, pasti redaksinya salah. Mungkin redaksinya gini, semua kebaikan saya, semua ini tak berikan kau. Pertanyaannya kamu punya apa dibanding Rasulullah? Tapi terus diajari Nabi dulu, Allahumma sholli ala Muhammad, ya sudah. Kamu minta sama yang punya otoritas tertinggi, yaitu Allah. Lalu Allah yang tidak terbatas kebaikannya itu prioritas kamu. Kebaikan Allah diberikan kepada Kanjeng Nabi. Karena Nabi adalah sosok yang paling berjasa kepada kita. Itu kan terus baru benar. Kefiahnya benar, cinta kita benar dengan cara yang benar. Menurut terus wal maqala tu tema qala asad-satu wal isrun kang kaping pira? Pinten? Kang nomor 6 lan 20. Iku ngene, qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh saya ti ala ummati zaman yuhibbunal khamsa minal asya wa yansawal khamsa. Tak bakal teko ala umat ing atase umat ingsun apa zaman. Yuhibbuna kang padha seneng sapa umati al khamsa ing barang lima. Mesti umati sing umume wong kaya kowe-kowe ngono. Aja bayangno umati sing waras-waras mboten. Kan ini
Wayan sauna lanari sapa umati al-khumsa ing 5 minal umur. Jadi senang barang 5 melupakan barang 5. Maksudnya umati sing umum ora kaya Imam Ghazali, Imam Syafi'i gak ora mlebu. Maksudnya ora dadi bakasan iki sing umum-umum. Umume wong misale yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Eling dunya lali napa? Akhir. Yuhibbuna al-hayat wa yansawna al-maut. Seneng urip ora seneng mati. Kecuali wong sing kasusé akeh walian seneng mati ora seneng. Iku wong kelainan ya. Ini kan bakas wong waras. Wa inna Aisyah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala mangqala fil yaumi khamsan wa isrina marrah. Siapa yang lafadzkan satu hari 25 kali ijazah Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal. Ya Allah berkahi saya ketika mati dan berkahi saya juga setelah mati. Sumama ta'ala firasi kemudian dia mati setelah berdoa itu. Enggak praktekno ta rasa mati. Nek mati kaleng sitok mati. Nang langsung kok bengi mbok waca. Waca jebule mati tenan. Wah, keren apa? Tapi kata orang wae mati kan gitu. Ma Israel raminat. Allahumma doa barik laturi berkahi panjenengan ingsun fil mauti ing dalam kematian wa fi maring dalam perkara badal mauti sawise kematian. Selama tamu kono mati sapa wong ala firasi meskipun ning tempat tidure wong. Maksudnya dia mati tidak harus dalam keadaan perang bila fisabilillah iku atau huwa ajr syahid. Dia dikasih pahalanya wong sing mati syahid barokah dengan apa Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ayo warai ya Allahumma barik li fil maut wa fima sedina diwaca piro? Selawe. Dina waca ping selawe, anak umur 10 tahun ya praktek nganti 10 tahun. Pas mati pas lali ya wis. Gak iso ke protes malaikat. Gusti, lah saya kok biasa-biasa saja katanya atau huwa ajrul syahid. Kok saya statusnya tidak syahid? Pas dina iku ke mati. Terus lali. Jadi ulama itu ya santri ya kadang kurang ajar tenan. Wis pol kurang ajar santri kadang. Sama tak cerita ini cerita wali. Sama nak gak rasane dadi wali. Mulane jajal sekali kan. Ana kiai ku valid kan. Valid iku mati separuh. Iku sekaruan valid mlaku wae gangsrot. Wali yang ngalim. Tak baleni wali wong alim. Ijazahi. Yang ijazahi masal ngene. Mangqala fil yaumi maca Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsil azim. Masyaallah kana malam yasa lam yakun iku doa hafizah nabi. Ya aku ya apal wong donga iku jare go tolak santet tolak tenong macam-macam. Dhisik tak apal wong dhisik iku cek makome wedi tenong santet. Saiki wis ora usah apal makome wis dijogo pangeran wis dada wis bar wis. Maksudnya wis menyatu wiridan itu. Santriku kurang ajar ya. Kok kowe paling ora santrine. Bareng bertijazah iku ngelirik sikile kiyaine sing bengkong sing apa? Sing valid. Jadi kan padahal promosine kiai mau wong sing maca iku ora bakal kena musibah, ora bakal kena lara ning awake. Santrine kurang ajar. Sing sitok mau sing kriting mau. Iku ngelirik sikile kiyaine. Kiyaine langsung paham. Orang jawab ngene. Lah dina iku sing aku lali, iki kecebloan waktu. Maksudnya iku kiyaine tetep ngotot, soal aku ngalami ngene pas dina sing aku lali ora moco. Terus dari santri, nggih pun nak ngoten, maksudnya clear. Mergo mangkal murid iku wong jenengan ijazahno ngono kok nyatane. Sikile bengkong mau kena iku, kena bedo apa kena apa. Jadi bareng dilirik santri ini, piye maksud tom? Kira percaya wiridan niku perkara aku dhewe kena musibah. Pas aku kena musibah, pas lali dina iku ora maca. Dong ya. Ya dadi wiridanmu tetep mbok sebarno. Nek engko kowe ana masalah pas hari itu. Mulane kadang ana wiridan, ki maca iki gak bakal mati. Bareng wong tuane iku mati tenan. Padahal pun maca niku mesti pas mati ora maca. Kacau ya. Ya, jadi tak ijazah ya mau coba Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim. Apa lagi? Aja terus no. Mesti mah kira kena santet no. Dibule ora ono sing minat nyantet. Masyaallah kana wa ma la masalah kun terus wala haula wala quwata illa billah azim. Terus alamu apa kan? Anallahu coba Nabi Mustafa. Alamu anallahu ala kulli syai'in qadir terus wa anallahu kok lali pucuk. Wa nawa qad ahata bi kulli shay'in ilma wa ma na'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabbatin anta akhidun ya rabbi ala siratim
Mustaqim. Oh, hafid atau mustaqim? Tiba-tiba lho, kaya kok pinter. Ijazah ora jelas. Ono hafid. Nah, kami yakin kamu survei. Tapi kok tahu tiba? Ini kan tahu tiba ya, nganti botil ini rumah sakit kan? Tahu meh mati ya dan itu. Berarti pasti ku. Berarti enggak pasti nek ku ke maca ta ora? Maca. Lha iku ana kiai, aku tau maca ning kitab iku kudu. Dadi iku kiai ini sing pengkor mau dilirik ambek santrine. Mergo dekne promosi sing maca iki ra bakal kena musibah dilirik ambek santrine. Wah nang atine jenengan kok pengkor. Pak kiai ini langsung jawab. Pas aku pengkor, iku pas. Gak maca. Santrine pun clear banget ngoten oke. Jadi santri mulai dhisik kacau. Sing kacau maksudnya kok kowe nang kacau. Amit-amit tenan. Kok di sepuro pangeran. Gak ya apa wong lakone ngono. Lha apa ya falu maesa aku mbok kon mesti njuk sepuro ya ora iso. Iso wae aku ndonga njuk sepuro pangeran gak tertarik mergo wong bulet iki gak dielingno. Soalnya Allah tetap walillahi wa mulku samawati wa tetap yaghfirul mayyasa. Ya adu mayasa pangeran kayak otoritas. Nyekso cek nyepuro kok ben dong dene sing duwe kok. Apa intervensi. Pun protesno ya. Kodihen, tadi Mas. Wa yuhibbunal kusur seneng gudung sing dhuwur wa ya diarun kabira, omah sing gedhi, muhassana sing dipagri bil khitan kan pager. Wa sonal kubur, ilinge gedung dhuwur lali kuburan. Sampai wong eling. Elek, wong eling, umpamane wae dhewe. Allah, kaya sing melarat malah bahaya lho. Nek wong sugih eling gedunge pantes wae dhewe, lha ki melarat. Malah eling gedunge wong. Nang kono ana gedung dhuwur wae. Lha ki kok roh wae wong. Lu elek meneh ape wong sugih eling wae dhewe. Lah nek kowe eling wae wong. Ya ape eling wae dhewe to bocah kok. Terus Mai hubungan lan seneng sapa ngake almala ing dunya wayan sona lan sapa ngake al hisab ing hisab. Dunya sing riwayat napa ana satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Azudu te kang aran zuhud. Kulo nu seneng nang maca dawuh Kanjeng Nabi napa memang luar biasa. Mboten krana kula iman terus kultus mboten memang luar biasa. Ya tentu faktor pertama karena iman tapi tidak karena itu. Memang rasional yang didhawuh Nabi itu masuk akal. Enak. Namun kowe ora paham Mas, wong nang aku mati le dul. Kemko di sepuro. Tapi mau yo ora di sepuro ya wis. Wong pangeran ben kono, wong sing duwe donya. Nah ngarepku sing arep-arepanku di sepuro. Nek pangeran ora ya ora apa-apa. Wong pangeran apian wae, ora nyepuro dina iki iso wae sesuk. Nyepuro masalah waktu. Menjen pangeran ngoten, inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul. Nah, jadi anak gak nyepuro sore ini nyepuro mbok bengi ra bengi sesuk dari saking apiane napa pangeran. Azutu te zuhud sing darani zuhud ngene antuhibba mayuhibbu khaliquka. Antuhibba ento seneng sira mak ing perkara hibu kang seneng sapa khaliquka wong sing gawe kowe, dat sing gawe kowe. Sing darani zuhud apa mencintai sesuatu yang dicintai Allah. Wa antubghidha mayubghidu khaliquka, membenci sesuatu yang dibenci Allah. Wa antakhruja min halalid dunya kama takhruju min haramiha. Kamu keluar dari halal dunia sebagaimana keluar dari haramnya. Jadi kemana ini zuhud tertinggi adalah halal saja dijauhi karena mengganggu. Kowe ngurangi WA-an, WA itu halal tapi mbok kurangi demi apa wiridan. Dibeli mbok kurangi WA malah dosa liyane, padha wae. Lan aku tak tahu fatwane kowe rugi. Misalnya tak haramno WA ya dosa liyane. Dengan ra WA-an dibeli lagi dulu wong wayu-wayu dilarang kok wong ayu kok genti liyane malah ngrasani wong angel ngadepi wong ra bakat saleh angel. Sukses ra delok wong ayu penyakuti hasud. Mari hasud dua ribet. Menawa tak mbarno ora krana aku ora nasihati, males maksud iku. Mok pindah-pindah tok. Lho ya lho, kaya wong-wong sing ambisine delok wong ayu iku ora pati hasud. Lah sing sok saleh, sok khusyuk sukses dari wong ayu, tapi nek ana wong mukmin duwe nikmat kasute. Terus kadang sing beling atuh delok wong ayu Gusti Bang kasus. Mati kok dinyang. Biasanya kan ngono.
Sing sukses ngindari delok wong ayu-ayu iku biasane penyakit apa? Hasud. Hasud yo ora kalah elek. Sing sok khusyuk, sok bener dhewe ku hasude masyaallah. Lah sing ngono iku misale mbok dandani, mosok dandani ngene, ampun hasud atuk delok wong ayu. Mbok keterusan kok yo repot. Lah terus piye sebarno wis. Skandani nak maksiat itu jumlahe akeh. Wal jununu ya fununu semua. Mulane bener kok silat tadi, latih lali. Misalnya kayak hasud, misalnya kula ya hasud Mustafa. Mesti ya hasud, maksudnya hasud. Carane nglalekno piye? Mau siji bil ilmi. Nikmat sing dikene Allah ne Mustafa iku kersane Allah. Nah aku hasud berarti nentang kersane Allah. Itu Imam Ghazali itu ngebabno dosane hasud. Iku dibabno ing ora rido mek kodok-kodok. Wah ngeri. Yen aku pengen ra hasud itu latih. Wong sing tok nikmat, terutama wong mukmin, iku ora kabeh kersane Allah. Kowe nak ngasuti berarti nentang kersane. Terus Allah ngangkat wong alim iku sunnatullah. Anggere ana wong alim iku mesti diangkat derajate oleh Allah. Ya fa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma. Terus ana wong alim diangkat derajate ke hasud, berarti nentang sunnatullah. Kok Allah ya nentang kersane Allah ya nentang. Karena Allah duwe adat wong alim gelem ra gelem tetep diangkat. Wis gelem ra gelem. Jadi kalau kula mulya ora mulya kepengin ra kepengin tetep mulya. Ora usah iri. Kowe kepengin mulya kaya apa entekno wiridamu. Tetep ra diangkat. Kepengeran yo pilih-pilih bodho jadi ngangkat. Utawa misale gelem kapan-kapan nak ceblokno. Bocah ora di akhlak ngono mesti. Kamu kok guyu berarti kandhani kok. Bocah kandhanane angel. Iya semua. Insya Allah kok ono celek untuk wong ayu. Ya ora usah hasud, pancen terus parikane pengeran. Ya segremeng lah tapi ora usah hasud. Ngene lho tawarai hasud sing Islami ya tawarai. Ya Allah, jika wong elek iso entuk bojo ayu, itu artinya engkau ala kulli syai'in qadir. Susahnya apa mentakdir itu untuk saya? Iki hasud tapi relatif Islami lah. Jadi kira usah donga, muga-muga pegatan terus katut aku. Wah, iku hasud iku. Hasud permanen niku. Mergo sing darani hasud apa mengharapkan nikmat pada orang mukmin itu kowe ora usah muni ngono, apa? Ya Allah, jika kuasamu menjadikan orang elek untuk wong, ayo, maka kuasamu juga yang menjadikan aku untuk di atas itu. Iku waca terus, gremeng ngono terus. Kemungkinane nara mustajab ya edan. Kemungkinannya lho, agak mustajab ya edan. Tapi relatif Islami, kenapa? Relatif. Karena Anda ingin nikmat pada orang itu hilang. Tapi keinginan kamu menandingi istrinya ya terlaksana. Ya tapi terserah pangeran. Mustajab Torah itu hanya pangeran. Apa ya aku mau pamer rasa donga pengennya uang. Wong para pangeran itu dawuh Allah hadis qudsi, "Man saghalahul Qur'an an dzikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utis sa'ilin." Wong sing sibuk ngrupat Quran, mulang tafsir, iku ora usah njaluk tak kei yang terbaik. A'taitu afdhala ma utis. Dan jadi kowe donga suwengi njaluk apa? Ambek aku ora donga mulang tafsir, iku tetep lho wis gak iso dilawan. Lha iki hadis qudsi kira percaya bisa. Ya. Wis jelas ya, wala man saghalahul Qur'an ang dzikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utis sa'ilin. Orang sing sibuk merawat Quran, saking sibuknya ora kok berdonga, ora kok berjatuh. Itu akan saya beri di atas mereka yang minta. Misalnya ke suwengi, donga, yuk bojo ayu misalnya suwengi, paling untuk bojo nilainya 6. Aku rasa donga, bisa nilainya sama. Mereka sibuk merumat Quran. Lu kalau jarang donga, kalau buatan nanti kepengen mulia buatan nanti. Mesti gitu donga itu juara. Pokoknya mau Quran, mau tafsir. Donga itu melok mau Quran kan otomatis donga. Nih kalau norbana atina fitunya hasanah. Ngenyek wong itu malah goblok meneng. Gus Pak sobong mau Quran tau ora donga. Lah memangnya Quran itu ora norbana atina fitunya hasanah. Bocah goblok ora berber. Mau ning Quran ya ono bisit nih. Ilmunya kurang apa nih aja. Paket Quran malah lengkap. Kowe donga wakina ada bener sewengi bulan baleni. Malah jare malaikat, apalemu ikut tok. Padahal aku langsung utawa wakina ada benar.
Karo dene wong kok aneh. Kadang-kadang orang Islam ya aneh. Kok iso Gus wong maca Quran tok kok ngalang-alangi wong donga. Kadang ora tak wamuk iku goblok, tak amuk iku kadang ya rada kiai. Lha wong Quran wis lengkap lho coba. Misale wong maca Quran ana donga terus. Pirang-pirang. Misale ben utang rapati ditagih ana Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ben bojo pantes dijak buah sing rapati sini-sini ana donga Rabbana hablana wa zajina wa dzurriyyah Gusti kula kei bojo sing nak ndelok ku marem. Karo tak ayun kan ning mripat tuh kepenak. Wis mbok artekno dhewe ning mripat kepenak kuwi. Wis artekno dhewe kan. Mun kula niku sering kula niku. Lah ya iku dawuh pangeran ning hadis qudsi, siapa yang sibuk ngerawat Quranku saking sibuknya sampai lupa minta aku iku itu afdhala ma'utis saili. Bagian riwayat man salahu dzikri an du'ai. Tapi sebagian riwayat pancen an dzikri wa du'ai. Tapi kalau setuju sing man salahul Quran an mas'alati atau an du'ai itu afdhala ma'utis saili. Itu nang kantor kula teng perpustakaan kula niku ada itu tak figura. Kalimat hadis qudsi tak. Jadi kalau biasa setengah telu abe istighfar gak sido. Jadi akhirnya wudu ngopi terus sinau tafsir. Mergo gara-gara maca niku. Niku tak tulis ning figuraku. Siapa yang sibuk merawat Quran, lali jaluk aku. Jadi misalnya kowe istighfar musuh, kan bener di sepuro pengiran. Aku ra istighfar tapi sinau tafsir aku dikai sak dhuwure sekedar di sepuro. Ya di sepuro ya di swarga ya kelas A. Pokoknya sak dhuwure pengiran gak trimo nak disaingi. Ya jadi masyhur itu. Ya tapi sing ora gawe-gawe memang jan ya seneng Quran tenan. Seneng Quran tenan maksudnya nak sinau Quran ya terus seneng. Ora sinau terus sampai angop. Seneng kok angop aneh. Kulo nak sinau ya nangis tenan. Maksudnya ana ayat ra paham ya nangis tenan. Lho yakin kulo nu nangis tenan ana ayat ra paham. Ya Gusti kulo nu kawula napa jenengan dawuh kok kulo ora paham kan ngenyek. Lah mengira ngandani itu ora paham ngenyek. Bisa misalnya kita omongi terus ra paham ngenyek aku. Lha iku pangeran dawuh kira paham. Untuk kowe ra diitung maksudku. Kadane masalah lho dikandani kok ora paham. Jajal lho terus ngisap kowe terus piye? Contoh tak kandani lewat Quranku. Kok ora nurut? Lah mboten paham. Allah Karim. Buka-buka di sepuro tenan iki semangat. Piye? Dia untung ora diitung maksudnya. Sama tak critani ini hadis qudsi kira usah tersinggung. Allah nak ndelok bumi iku ora pati didelok. Dadi didelok mau omahe ulama tok. Kok males delok kabeh males. Jadi perkarane wis ngene ku orientasine ora ning Allah. Tentu itu hanya ibarat. Istilah Allah gak peduli ku layang zuri. Manya istilah Quran kira usah bantu. Allah kok ora delok ajaran apa? Kira ora tau ngaji Quran. Allah itu kalau tidak berkenan itu mengistilahkan wala yang zuru ilai tidak kerso melihat. Ya hakikatnya Allah melihat terus, tapi ibarat gak suka itu diistilahkan tidak kerso melihat. Kayak aku ora seneng wong, aku delok ora gelem. Hakikatnya kan tetap iso delok, wong nyatane roh nak wong kuliwat. Makanya balaghah itu penting. Misalnya aku ora seneng Zaid. Aku mau ketemu Zaid tapi ora over delok, ora seneng delok. Lah misalnya sebab bantah, lah kok roh nak wonten Zaid. Ya omongan ngono iku bukti ndak suka kok bantah. Tapi jenengan tadi cerita ketemu Zaid, tahu ketemu Zaid di jalan kok bilang nggak melihat. Ya goblok, maksudnya itu nggak melihat itu bukti nggak berkenan. Allah itu melihat bumi itu apa yang ada, nggak berkenan. Bareng ono Baitul Alim, ada rumahnya orang alim yang memaklumatkan tasbih, tahmid dan takbir dan orientasinya memaklumatkan kalimat wahiyal uliyah. Mulane Baitul Alim mahallu nazari rahman. Omahe wong alim tempat Allah melihat. Karena di situ hanya rumah itu yang ada kampanye, yang ada orientasi supaya bumi ini diisi dengan rukuk dan sujud. Coba orang yang tidak alim, maksudnya alimnya ragu sekali berapa, itu yang melebu, sekarang usah tersinggung, itu yang melebu. Alim itu pokoknya alim lah, ngerti nantinya itu. Orang kudu alim alama, al-bakhar, yang ilmunya kok sekarang sama. Terus nahir lah, nahir itu sak kali cilik, untuk apa, nanti ngisorin nahir. God, oh sudah, nak God terus soleh, mus gue, sawo. Warihin, bener, contoh God itu. Loh, makhluk Allah kok ramangkal nabi. Misalnya rapat negara, kabeh kepen kesejahteraan.
Coba misalnya negara ora ana wong alim, orientasinya itu kesejahteraan, tapi berhubung ana wong alim, ada kekayaan apa? Rohani membina bangsa Indonesia, lahir dan apa? Batin. Orang mangkel nabi. Allah jelas zat terpenting. Zat terpenting di dunia dan akhirat itu hanya Allah Subhanahu. Kemudian kamu orientasinya, aku urip kepengen mapan, di mobil, di duit, di gaji tetap, di bojo nurut. Coba kalimat itu kamu ulang berapa kali dan menjadikan materi itu maksud sesuatu yang ditu. Sementara Allah memaklumatkan diri Allahus Somad. Allah itu zat yang dimaksud. As-Somad yang dimaksud. Hanya ulama yang kampanye warido kamatlu bisa di dunia menumpang liwat Gusti. Yang paling kula golek iri dari jenengan. Coba yang kampanye itu siapa kalau udah ulama? Baru kayak kampanye ulama itu terus santai-santai sing rapati ngalim lah melok-melok donga. Kula kepentuk ridane jenengan Gusti, kula melarat lah sing penting untuk ridane jenengan. Akhirnya ini jadi masif. Lagi-lagi hanya orang alim. Makanya inna wa ta'ala idza nazara ila ahli al-ardi maqqatuhum. Ketika Allah melihat bumi itu maqqatuhum, semuanya dibenci. Ketika Allah melihat alim, orang alim, betul alim, terus Allah agak di-cancel. Disebut wa maka nawwal yu'adzibahum wa anta fihim. Tentu ketua dari itu semua imamnya adalah Kanjeng Allah mau mensiksa orang tapi melihat di situ ada Rasulullah, maka agak jadi mensiksa wa anta nawwal fihim. Nah, setelah enggak ada Rasulullah, maka wa anta ini sesuai wirasah nawwal nabawiyah. Ya tentu min muqaddimihim, tentu utamanya para habaib, para ulama, para wali. Karena ini orang-orang yang kampanye bahwa dunia itu maksud utama boleh ridane Allah. Ya jajal kena arah percaya, kancanan wong sira tau nyebut Allah seminggu. Oh nangis ya. Mau tuku mobil, bariku tuku apa, kepengin aksesoris mobil, kepengin golek supir terbaik, proteksi, digaransi, diasuransi. Terus Allah disebut itu kapan? Itu baru mau urusanmu mobil, baru mau investasi, nyari yang enggak bodong, nyari yang prospek, banding-banding no guys. Terus Allah disebut kapan? Banding no wong alim. Sedina waca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Coba misalnya saya bukannya sombong. Siapa yang mengajarkan misalnya subhanallah bihamdi adada khalqi? Kalau tidak orang alim enggak? Karena enggak punya cita-cita memaklumatkan Allah ke seluruh dunia. Yang punya cita-cita itu adalah orang. Jadi ceritanya itu Sayyidah Maimunah itu wiridan terus Kanjeng Nabi saake, wong kok wiridan terus saake. Tapi wong ra eling pangeran itu ya saake. Akhirnya Nabi tengah-tengah Maimunah, kena wiridan aja terlalu suwi kok ganggu aktivitas. Wis kita wari wiridan subhanallah bihamdi adada khalqi. Kamu membaca tasbih sejumlah makhluk yang diciptakan Allah. Waridho nafsi dan itu sampai jadi ridhani dari Allah. Wazinata arsy dan sampai menjadi hiasan arsy Allah. Wa midada kalimat. Itu diajarkan Nabi. Kemudian diajarkan sahabat, ketabiin, tabiin sampai era saya ngajarkan ke jenengan. Itu kalau ada orang alim enggak mungkin punya orientasi seperti itu. Mesti orientasi ini hidup itu harus mapan. Karena kita berkebutuhan banyak. Kalau berbanyak pemasukan harus banyak. Lah ilmu ngono kok omong-omong uang, berkebutuhan banyak pemasukannya harus banyak. Ngono kok untuk gelar perkara ngomong ngono iku piye jajal. Amit-amit tenan dunya. Bandingkan wong alim. Kamu itu hamba Allah, dari tidak ada menjadi ada. Terus ada kamu itu ada maksudnya, yaitu supaya menyembah Allah, makrifat kepada Allah. Makanya Allah itu tersinggung ketika tidak dimaklumatkan. Makanya pertama kali yang harus diketahui apa? Makrifatullah. Allah harus kita kenal. Ya, supaya Allah dikenali harus ada yang memaklumatkan. Kalau Allah itu zat yang paling penting. Siapa pemaklumat itu adalah Nabi. Pertama Nabi itu artinya orang yang cerita. Dari kata nada ayam ba'u naba'an. Nabi karena takdirnya tidak manusia abadi secara zahir ya tentu diganti sahabat. Meskipun ya tentu tidak sehebat Nabi. Man kula sampe wong alim hormat. Mboten kedah sak kula. Niku ora diseleksinya agak susah. Ku sak sampean, penting ku ada orientasi. Lah nek ra iso eling Allah terus wis masang tulisan. Jadi kok misalnya apa malaikat delok omah wis wonge ngorok lah tulisane Allah la ilaha illallah hayyul qayyum. Paling kan malaikat lapor pengiran, eling aku ta ora mboten wis aku wonten tulisane. Lha pancen tenan niku nek hadis ngono, jika orang itu gak ingat Allah, maka tulisan yang di rumahnya itu akan diingat oleh malaikat. Paling gak diinceng malaikat, ana palu arit anak ayat kursi lah. Lumayan kan apa? Apa? Lumayan. Dong ya. Paham? Nah, bener. Bocah ora karu-karuan. Setengah itu sepuro pengiran ya. Ras di sepuro ya. Faina halalah mung satemene halal di dunya hisabun hisab wa haramah lan satemene haram di dunya
iku adabun iku sik. Nah iki wa antar hama syarat iki dadi wong apik ento melasi sira al mukminin nang pira-pira mukmin kama tarhamu kaya oleh melasi sira nafsaka yang awak dhewe sira. Wa anta taharrujan ento ngrasa salah sira anil kalami sing ngomongan fimain lan perkara layanika kang ora penting apa mak kang sira kama taharruji menal haram. Kaya kowe ora nyaman nak nglakoni hak. Man taharruja an kasratil akli kama taharruju anil meta kowe gak nyaman nak mangan kakian kaya gak nyaman nak mangan batang alati kang istadakang banget apa natuha baune meta. Jadi apa ae aja mbok pangan senajan to halal. Marahe kok berlebihan. Wa anta taharruja min khutami dunya wa zinatiha kama taharruju minan nar. Kamu merasa tidak nyaman di dunia sebagaimana tidak nyaman dengan api neraka. Wa antu qasira lan yen to nyendak sira amalaka ing angen-angen sira di dunya ing dalam dunya. Jadi di dunia rasa kakek angen-angen. Pokoke saiki salat maghrib, engko salat isya, sesuk salat subuh. Terus ngono terus pikiran sehingga orientasi kamu adalah nyembah ning Allah. Jadi misalnya kita mati dalam keadaan itu pasti husnul khotimah itu mau. Jadi di antara alamat husnul khotimah dawuh Kanjeng Nabi piye? Umatku iku addu faridatan wa yantaziruna ukhra. Ya nek ditakoki pangeran kowe apa hak ning donya? Salat zuhur Gusti. Lah terus apa saiki? Ngentosi asar. Lah asar ngentosi maghrib sehingga dari satu ibadah ke ibadah yang lain. Ngendikane Kanjeng Nabi, Allah itu bangga dengan umatku karena setelah melakukan satu fardu menunggu fardu berikutnya. Ini orientasinya kabeh ibadah. Anak wong kedunyan kan gak ngono, berarti mobil siji kepen loro, bareng mobil loro kepen anak buah, bareng anak buah kepen anak buah. Wah, wodono. Proses bolas masyaallah. Amit tenang. Ngono ku yo do jalalan sing lakone ngono. Ya muga-muga sepuro ya wis semuanya. Maksudnya ra wis aku ya kepenku pe di sepuro, tapi nyifati ini Allah aja mung sita. Mergo Allah ya guru lima yasa wa yazibu mayasa. Ora iso aku wong Quran kok nyifati Allah sita ora iso. Ben tetep loro. Sing yafir kanggo aku sing yu adib. Ora suka-uga yafir kabeh.